Ngisilapha emgqashweni kamunicipality kwindawo ekuthiwa kuseMpuma. Sizonikezela nge-deep tank. Le deep tank ibekwe kwindawo ekwisenta yeelali eziyi-10 ezisondeleleneyo. Into endikuthandayo ke ngabalimi balapha benza ishedi yokudipha so that zingazugqithelana zonke ilali. Ilali ethile iba nosifulayo njalo njalo. Kodwa ke namhlanje ibingelo suku ncam lokudipha, ibiyindlela yokudemonstreyitha ukuba izawusebenza njani. Nathi sazibonela saze savaksineyithwa novaksineyithwa sekugqityiwe for i-FMP. But ngoba sezivaksineyithelwe into ezifana namakhalane, oo-red water, zonke ezaa zifo ezintsinkcitha igazi lenkomo, itsho ke ngoku ne-value yayo nomzimba wayo ube weak, ingabikho strongo, athi ofuna uyithengisa abe nokuluza kancinci. So siyavuya ke ngoku xa zidiphiwe zizaba fresh, zibe rayithi. Into endiyithandayo ke echazwe ngamafama alapha, njengoba edipha apha onke, bathi ke bayathengiselana. Loo nto igaranta ukuba akho nkomo izawuya enesifo kwenye ilali ngoba zonke ziyadipha. Bayavuya kakhulu, nam ndiyavuya xa amafama efuna.